Пісня Пана, Сина колисала, з wielkim weselem takiemu śpiewała. Lili, lili, laj, moje dzieciąteczko. Lili, lili, laj, śliczne paniąteczko. Wszystko stworzenie śpiewaj Panu swemu, pomóż radości wielkiej sercu memu. Lili, lili, laj, wielki królewisiu. Lili, lili, laj, niebieski dziedzicu. Sypcie się z nieba, dzieci aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Lili, lili, laj, mój młody kwiateczku. Lili, lili, laj, w ubogim żłobeczku. Bądźcie się dziejka, wszystkie ziemskie dzieci, niechaj się miłość w sercu waszych nieci. Lili, lili, laj, drogi Zbawicielu.